Ngapain di situ? Ini Iya. sesuai dengan anjuran pemerintah. Iya. Kita nggak boleh kumpul-kumpul. Oh. Kita harus jaga jarak. Jaga jarak. Nah, ini saya dari tadi Iya. udah kemana-mana jagain jarak aja ini. Iya. Kan dianjurin suruh Iya, jaga jarak. jaga Ini jarak. kita jaga jarak tuh. Eh buset, bukan jarak itu Bang Haji. Aduh. Ini jarak ini. Kita katanya kita harus jaga jarak. Ini kita jaga jarak, bete. Waduh. Ini kita jaga jarak nih. Iya. Nggak boleh kumpul-kumpul. Nggak boleh kumpul-kumpul, jaga jarak Kemarin aja. nggak boleh kumpul-kumpul, ini Iya. sekarang kita jaga jarak. Jaga Oke, jarak. jaga jarak ya. Iya. Jaga jarak.